Hola, mi nombre es Leider Ibarra, soy ingeniero civil y asesor técnico del proyecto Explorando Bando. A continuación les realizaré una breve explicación de los elementos y componentes a tener en cuenta en la fabricación del prototipo ideado por el grupo de los Amigos de la Naturaleza de la institución educativa Álvaro Molina, sede de Escobas, el cual tiene como propósito la construcción de una representación de un sistema de acueducto. Esto debido a que en la vereda no cuenta con un acueducto que surta el agua potable a la comunidad. Por lo tanto, los integrantes del grupo de creatividad desean un prototipo de un acueducto que tenga filtros naturales para mejorar la calidad del agua. Entre las especificaciones técnicas del prototipo se tiene la representación del acueducto con los diferentes componentes que estructura el sistema, entre los cuales se destaca desde la captación del agua que se produce por medio de unos tubos hasta el tanque. Seguidamente se traslada a un desarenador, el cual cumplirá con la función de sedimentar las partículas de arena y limpiar un poco más el agua. De igual forma, esta agua se conducirá hacia un flocurador que juntará las partículas más pequeñas que las arenas para luego ser retiradas en el siguiente tanque. Posteriormente se procede a realizar el proceso de limpieza y desinfección de los demás reservorios de aguas, el cual conducirá finalmente a la vivienda un agua potable y de calidad. Es importante mencionar que este prototipo contará con una representación de un filtro fabricado de forma artesanal con un fin de purificación del agua. Entre los materiales usados en la construcción del prototipo se destaca el uso de la madera trípex como base del mismo, ya que este posee resistencia, maleabilidad y dureza para el soporte de la estructura. De igual forma, se hace el uso de materiales plásticos, los cuales brindan propiedades propias tales como un alto grado de cristalinidad, un adecuado comportamiento termoplástico, dureza, resistencia al desgaste. Estable en sus dimensiones, posee resistencia a los químicos y buenas propiedades dieléctricas, que pueden ser implementadas en diferentes alternativas de uso para nuevas formas de aprovechamiento de esta materia prima. También se hace el uso de cartón industrial impermeabilizado con resina con el fin de dar forma al sistema ante el agua y resistencia ante el agua. En el proceso de construcción sobre la madera base se realiza el moldeamiento del terreno. Una vez dada la forma del terreno, se procede a ubicar los tanques y la casa. Luego se continuará con la elaboración de los tanques. Para ello se utiliza cartón industrial. Se pasan las medidas de los tanques, se cortan, se pegan con silicona impermeabilizándolos con resina. Una vez secos, se pintan de nuevo cuando están secos. Se procede a ubicar sobre la base de la maqueta. Estando allí, se empieza a nivelar y a darles altura. En la parte inferior, una vez ubicados y conociendo las alturas y desniveles, se procede a unir tanque a tanque con pitillos y se pega con silicona de igual manera, con el tanque que queda incrustado en la casa. Listo.